gơmơi mơđung hăng tơlơi yăl dliê Jrai New Free kơ hrơi anai jing hrơi sa laih. Jing tơlơi mơthưr rơwă rơwe kơ rĭm pul djuai mơnuih ƀôn sang Dega ta ră anai lĕ ta ƀuh laih. Tơlơi truh ƀu hmâo kơ pui ataih mơ̆ng ta ôh ayŏng adơi met wa ah. Giăm gŏ asơi ta, giăm gai hma ta, giăm anŏ sang ta yơh. Anŭn tơlơi anai ta dŏ pơmĭn mơ̆, ta kiăng mơ̆, ta kiăng kĕ kri kual hơjăn ayŏng adơi met wa. Anŭn yơh ta thâo mơnuih ayŏng adơi plei pla ta anai yua hăng tơlơi huĭ, mă tơlơi huĭ lĕ ñu đing. Mă mơ̆ng anŭn yơh, čơlah čơlông. Anŭn anai mơi dŏ ƀơi rup màn hình anai lu ayŏng adơi plei pla lĕ mơak biă tơ ñu dŏ hiăp mă, hiăp mă, ƀu djơ̆ ôh met wa, mơi rơngot mă. Mơi pran jua mơi ƀu mơak ôh. Mơi hil kơ yŏ Yuan. Mơi rơngot kơ ayŏng adơi met wa khŏm ƀôn sang ta đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai. Đa djai pơ adih djai pơ anai. Yua anŭn mơi mơđung tơlơi hiăp anai lĕ, mơi pơtưm tơlơi pơhing anai lĕ. Kiăng grăp ană ƀôn sang Dega ta hmư̆ laih dơ̆ng khŏm thâo răng. Ƀu djơ̆ anŭn mơi kiăng ih hmư̆ lĕ ih kiăng hiư̆m djai mơnuih. Ƀôdah hiư̆m pơkah gŏp ôh. Mơi kiăng ih hmư̆ tơlơi pơhiăp ƀơi, kiăng tơ ih hmâo tơlơi gum gôp. Kiăng tơ ih thâo kiă kriê drơi jăn tơ ih pô, thâo wai lăng ană bă ană čô tơ ih. Laih anăm lĕ luh kơ Yuan plư ôh. Laih anŭn mơi mơđung met wa. Ƀu djơ̆ mơi pơđung hiăp anai lĕ, kiăng pơkah ană tring, pơkah Jrai, pơkah Đê, Bahnar, Hơdrung. Laih kơ hô čơting ôh. Mơi mơđung hiăp anai kiăng hmâo tơlơi gum gôp. Yua dah hơget lĕ, mơi kiăng ană ƀôn sang, yua dah đưm đă dah hlâo anai ană ƀôn sang ta lu laih. Čơlah čơlông, đuaĭ kơčŭk, đuaĭ kơ ia. Rĭm rơnŭk pôl trŭn ƀơi lŏn ala Dega ta pô ta djai brơi kơ arăng nanao. Samơ̆ tŏ mơ̆ng hrơi anai hiư̆m pă, tŭm ta hmâo tơlơi đaŏ laih. Tơlơi đaŏ ta thâo hluh laih, lŏn čar ta ƀuh laih arăng mă. Tơdah ta lĕ thâo ƀuh anŭn, ta ƀu thâo anŭn lŏn čar anai hiư̆m pă, hma pơdai tăng Yuan mă. Gŏ sang tăng hma. Arăng prai, ană dăm, ană dra, arăng mă, arăng pơluč hĭ. Ih ƀuh. Anŭn ta ƀuh laih, hiư̆m ta ƀuh laih, hiư̆m ta pă ta ngă. Brơi ta sa ai bĕ, dŏ pơ Mi dih gum gôp pơ Mi anŭn mơdah hră, anŭn ĕp pô phat kơđi, gum gôp prăk. Yua rơnŭk thŭn blan anai met wa, ƀu djơ̆ tơ rơnŭk đưm ôh. Rơnŭk ta anai ih hmâo prăk ih tui ngă. Yua ih thâo laih pô phat kơđi, ƀu djơ̆ ñu phat pơ ih đôč ôh. Ta ƀun, ta gum gôp tơlơi ƀun ta mơ̆n, ta mdrŏng, ta gum gôp tơlơi mdrŏng ta mơ̆n. Anŭn ta ră anai hiư̆m pă, lŏn ala ta ka ƀu rơngai kơdơ̆ng, pơsnô gum gôp kiăng mă bruă ĕp pô pơtlah kơđi đôč anai. Ta lĕ dơ̆ng pơkah dơ̆ng kra pô yơh. Ih lăng ih Yuan, Yuan ñu pơkah mơ̆, Yuan mơ̆ pơkah Yuan. Yuan ñu sơpŏk hlăk kơ đôč. Ih ƀuh yơh, kơ Cộng hòa hơget lĕ. Ñu lu phe phái lu đảng đôč yơh. Sa ñu sơpŏk hlăk kơ đôč yơh. Pơ Jrai ta pơmĭn mơ̆, ta lăng mơ̆ tơ anŭn. Ta lĕ mơnuih ƀiă dơ̆ng, ƀu thâo gum gôp dơ̆ng, lĕ kiăng kah pha hlăk kơ lu mơ̆. Ih ƀuh ah. Đa lĕ hlăk kơ dih djơ̆, đa lĕ hlăk kơ anai djơ̆, đa lĕ pôl anai djơ̆, đa lĕ pôl dih djơ̆, hiư̆m pă met wa. Tơlơi anŭn anai mơi kơñăm tơlơi ruă ruê anai lĕ mơi kiăng brơi abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tui ta thâo ƀuh kơ lĕ. Ta anai ƀu thŭn tha laih. Tơdah ta kiăng pơkah ta thŭn pin ta či hmâo gum gôp dơ̆ng. Tơdah ta kiăng ngă sem gru ta thŭn pin ta či tŭ ơ sem gru ta lĕ. Yua dah ơi yă đưm đă hlâo ñu ngă tơ anŭn. Yua mơ̆ ta ngă tơ tlưn tơ anŭn. Ta anăm lui ôh kơnuih ơi yă met wa ta đưm đă hlâo tơ gru đưm. Rơnŭk đưm đưm kơ rơnŭk Bajaraka, rơnŭk truh kơ ta Dega anai. Rơnŭk Phrô, tơlơi tơ̆ng rơnŭk Dega. Hmâo tlâo kơ ta ƀuh. Anŭn anai brơi ta pơmĭn. Anai kâo hmư̆ lĕ sa lăm sa čô kơ ur pih, pô anŭn ur pih. Sa čô hia, hia pih kâo. Sa čô rơngot, rơngot pih plơi. Hiư̆m pă lĕ. Hiư̆m mơ̆ng ta hmâo tơlơi pơmĭn ôh hă. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Kâo ruă ruê. Hơnai ih thâo lĕ yang sat hơnai. Anăm pơmĭn ôh yang sat ñu thâo kơnăl tơlơi đaŏ, yang sat ñu thâo yơh tơlơi đaŏ. Či ƀơi ta thâo yang sat ñu thâo tơlơi đaŏ, thâo Ơi Adai. Rơnŭk đưm đă hlâo adih tơlơi đaŏ kơ Yêsu Krist, ih ƀuh mơ̆. Tơlơi lông lăng ñu ƀơi lŏn har. Ñu thâo yơh ană kơ Yêsu. Yêsu jing ană Ơi Adai ñu thâo. Hiư̆m pă ñu lông, ñu lĕ ih rơh kơ pơtâo anŭn kiăng ƀañ tơpŭng ih ƀơ̆ng. Ih ƀuh. Tơdah ană Ơi Adai ñu lĕ. Ta hơnai mơsĕ mơ̆n. Tơlơi lông lăng. Mơ̆ng đaŏ lĕ sa đaŏ yơh. Ta thâo Ơi Adai đôč, ƀu thâo bruă pơkŏn ta. Pơ ta pơhiăp anŭn hiư̆m pă ta mơ̆n ta tơkai ta juă či ƀơi. Ta ƀu kiăng kơ lŏn. Čim brĭm kơ hmâo hruh, jia hmâo măng yơh. Hiư̆m pă mơnuih ta hmâo ah. Kyâo pơtâo gơ̆ lu mơta kyâo mơ̆n. Anŭn yơh, pơtâo lu mơta pơtâo mơ̆n. Rơ̆k lu mơta rơ̆k mơ̆n. Yua hơget lĕ ta ƀuh hơget lĕ anai mĕt wa. Tơlơi kơmơi ruă ruê, iâu mơthưr abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Ră anai ih ƀuh Yuan. Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai. Kâo ruai lu wơ̆t ruai lĕ ruai rai. Ƀu djơ̆ lĕ dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih ôh hmâo cộng sản. Pă Mi dih hmâo cộng sản mơ̆n ană tring ƀôn sang. Dăng Đêga ta pô, ngă dăng ta pô. Pơ Thái đăm sĕ mơ̆ tơ̆ng cộng sản lu mơ̆. Thâo cộng sản pơ Thái anai, cộng sản ƀing pơ Thái, ƀing Jrai, ƀing Đê, ƀing Bahnar, ƀing ñu pơčơt, pơngă dăng ta ñu pô. Pơkah dăng ta ñu pô. Lă ƀơi anăm gơ̆t anăm ta iâu ih pă Yuan Việt Nam dih, ƀing công an pơnah dih prăk ñu tla sang, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ arăng ƀu thâo ôh, samơ̆ gơ̆t tin tức anŭn lĕ mơi thâo, samơ̆ mơi ƀu kiăng pơdah ôh. Lĕ ñu jao ƀơi anŭn ñu, bruă ñu ngă ai ñu, mơi ƀu kiăng pơrŭng tơ ñu ôh. Ñu mĭn hơgŏm ñu, abih bang bruă ñu ngă ƀu hơgŏm ôh yơh anŭn ƀôn sang. Ih lăng lăng, tơdah hmâo 2 thŭn mơ̆ng anai dơ̆ng, ƀu tlaih hăng mơ̆ng anai, ƀing ñu či glĕ yơh. Ñu glĕ gơ̆t, kơnuk kơna ngă pơ sang kơ ñu ană tring ƀôn sang. Hà Nội ngă pơ sang kơ ñu. Samơ̆ kiăng ta ƀuh lĕ dan ñu pơmĭn lĕ anŭn samơ̆ bruă anai, anai ñu rŭng yơh, ƀu truh 2 thŭn. Ñu rŭng. Ih lăng tơm ƀing pơkah phung, tơm ƀing čŏt tơdruă hơnai ñu mlâo kuê ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ƀing ayŏng adơi plơi pla dơ̆ng, dŏ pơ čar Kur dih pơjơ̆ mơ̆, pơkah phung pơ čar Kur dih. Rai pơ Thái hơnai, nŏng ƀing ñu tơ pơkah phung anŭn mơ̆. Anŭn tơlơi brung mơ̆ng Kur dih truh pơ Thái anai ñu brung mơ̆n Jrai ta. Sa jơlan hơbĭt anăm yơh. Tăp năng ƀuh Yuan pha brơi ƀing Yuan tơ Thiên Cộng Hòa yơh pha brơi anai, đa lĕ ƀơ̆ng brơi Yuan, đa ƀơ̆ng brơi Jrai. Ih ƀuh. Jrai ta phrâo anai đôč 2024, 2025 anai hmâo Jrai pha brơi mĕt wa. Hlâo kơ anŭn ƀu hmâo mơnuih pha brơi ôh. Yuan soh pha, samơ̆ ta mă brơi anŭn lĕ mơ̆n. Čô lĕ ƀơ̆ng brơi Yuan, čô ƀơ̆ng brơi Yuan. Pơ ñu ƀơ̆ng brơi ñu ƀu mă ñu, ană ñu nao mă, ih ƀuh yơh, ñu ƀu mă ñu, bơnai ñu nao mă. Anŭn yơh, tơlơi hơdip mơnuih ană ƀôn sang ta. Tơlơi ƀu mă. Anŭn kơ mơi mơtă abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Mă bĕ kơnăm pô dih tŭ, pô dih tŭ, mă bĕ tŭ ƀơ̆ng. Čang čê ta hơdip. Kơ ta dŏ ƀơi anih čưh anai. Ƀơdah ih ƀu mă kơ̆t ih ƀơ̆ng. Ih mă yơh. Năng mơ̆ hă Yuan čê mă săk brơi Yuan mă rơma kơ lŏn kuar lŏn čar ih hă. Mă pơ kuar hă. Yuan pơsĭ ƀơ̆ng ih thâo mơ̆. Pơtâo anai, čuah anai, kơyâo anai. Ƀuh lŏn ala ta ñu mă anai. Ñu čem ih 5 blan, 3 blan hă săk brơi anŭn ñu pă. Ih dŏ huĭ mơ̆ kơ ñu, kâo lĕ kâo dŏ pơ plơi pla tơdah kâo kơnuk kơna brơi kâo čar kâo prăk 10 tỉ, 20 tỉ dih kâo mă prăk ñu pă. Samơ̆ ñu ƀu brơi kâo čăm. Kâo hmâo prăk ñu. Kâo ƀu huĭ ôh dơ̆ng ñu yua hơget lĕ, ñu ƀơ̆ng lŏn kâo lăp leh. Anai ayŏng adơi ta ƀuh kâo kơdŏng kơnuk kơna kâo ƀu khĭn ƀu djơ̆. Ƀing kơna, kơnuk kơna ƀu djơ̆ prăk ñu pô, prăk mơ̆ng Hà Nội ñu ôh, prăk ñu sĭ lŏn ta anai, sĭ pơtâo, sĭ čuah anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn mĕt wa. Ih anăm huĭ ôh. Ih thâo laih Yuan ih ƀuh mơ̆. Cộng sản pô taih. Yuan Nam pô čem. Pơhiăp Yuan ih wơ̆t đŏm wơ̆t sua ñu ƀuh yơh. Ñu mơsĕ tơ ñu, mơ̆ hmâo pha ria ôh ană tring ƀôn sang. Ta anăm čŭk čơlan ôh. Anŭn ta hơnai ta răng mĕt wa ayŏng adơi ta anăm răng anăm ký kết anăm mŭt hă ñu ôh. Ta nao kơ tơlơi độc lập ta yơh, ly khai ta anăm nao hăng tơlơi ñu ôh. Hơnai ƀu ƀing Yuan hơnai kiăng ta tơlơi hơnai ủng hộ mơ̆. Thậm chí Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ủng hộ mơ̆. Ƀu dưi phân biệt anai, ƀu dưi chia rẽ anai. Phân biệt sắc tộc màu da anai ñu lĕ ƀuh, luật anŭn ñu nao. Kơ tơlơi kơ hiăp čung ƀơi quốc hội anai samơ̆ bruă ih ñu iâu dân tộc tự quyết. Ih quyết ih pô, ih ƀu kiăng tŭ pô hlơi. Ih hmâo sa brơi, ƀơ̆ng brơi mơ̆. Hmâo ƀu blang, ƀơ̆ng blang, hmâo pơpha pô hlơi. Yua dah ih mơnuih Jrai, mơnuih Đê, Kho, Bahnar, Stiêng, Jru. Ih či pô djuai anai, ih lĕ khŏm kiăng kơ ih či pô djuai ih pô. Pơ Yuan Bắc, Yuan Nam, Yuan Bắc ñu kiăng kơ Yuan Bắc ih. Yuan Nam kiăng kơ Yuan Nam ñu. Ñu kơ ta liên quan hă ñu. Pơ hơnai ñu dŏ hăng ta ƀuh mơ̆. Mơ̆ng Yuan Bắc tơ ñu kiăng kơ kơ ta. Pơ ta ană Jrai pơ Đêga tơlơi Yuan ta kăn thâo lĕ mơ̆. Ñu kăn thâo tơlơi Jrai ta čăm ñu wai lăng ta ñu găl mơ̆. Ñu găl. Ƀu hmâo pha ria ôh mơnŭ hăng bip. Bip kơ juăt ruai mơ̆ng ia kơ. Pơ mơnŭ kơ čuah ƀơ̆ng kơ tư. Pơ bip ih lăng ih ta ih ƀuh anŭn ñu rông bip arăng pơhmutu rơmă. Ană bip brơi mơnŭ krŏm. Kiăng krŏm hiư̆m pă. Čeh ană bip soh. Pơ ană bip kơ plŭt mă pơčah ƀôh kơ anai kơ anai pơ ia kơ đê. Anai ñu thâo dŏ pơ ia mơ̆, anai mơnŭ thâo. Anai ñu dŏ ngŏ anai ñu. Anŭn ta pơhmu kơ tơlơi hơdip abih bang ană ƀôn sang Đêga ta. Yuan hăng ta ñu pơkra. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mơi mơtă abih bang, abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Tar ƀar lŏn ala abih bang brơi ih thâo mưn glaĭ, thâo ƀuh glaĭ. Anăm lăng pô dih, lăng pô dih ôh. Ih kơnang kơ ih pô hlâo. Laih dơ̆ng ih kơjăp hăng Ơi Adai. Anŭn kah ih ƀu hmâo rŭng ôh, wơ̆t arăng lĕ pơ dih tŭ, pơ anai tŭ, arăng lĕ, pơ anai lĕ ih khua tơlah. Pơ dih lĕ čar tơlah, pơ dih ih ƀu rŭng ôh. Yua kơ ih thâo rŭng, ih thâo krăn lŏn čar ih pô. Lŏn čar ih ƀu djơ̆ dŏ pơ čư̆, lŏn čar ih ƀu djơ̆ dŏ pơ ia, lŏn čar ih dŏ pơ Yuan ôh, lŏn čar ih. Lŏn čar ih dŏ pơ ih pô, tơlơi pơhiăp ih pô. Anŭn mơ̆n ƀă. Anŭn kâo dŏ hơdip ƀơi čar Thái dŭm thŭn kâo ƀuh mơ̆ng plơi anai kâo ƀuh mơ̆ng kâo pơdah kâo rai pơ Thái anai kâo ƀuh yơh. Đa lĕ pô anai lah, đa lĕ pô adih lah, pô anai ơi khua lah, pô adih ơi khua lah, kơt ƀuh yơh. Kiăng mơnŭn anai ƀă. Tơm mơ̆ hơnai đa, đa glĕ đa. Đa mục sư mơ̆ng Việt Nam rai pơ anai glĕ yơh. Đa lĕ rai kơ tăng Tết ta rai pơ anai hiư̆m pă hning pơ anai glĕ kơ pơ anai. Đa tăng Tết nao rai pơ Thái anŭn tơm hiư̆m pă. Tơnap kơ prăk hmâo tla prăk, tla prăk sang glĕ yơh. Ngă asâo Yuan dơ̆ng. Ƀuh yơh. Tui anŭn yơh tơ ƀôn sang mĕt wa. Anŭn mơi ră ruai tui anŭn. Yua ta kơ ƀuh tơlơi anai lu mơta ană ƀôn sang Dega ta lĕ anŭn kơƀah. Tơlơi kơnang. Ƀu thâo kơnang ôh. Krŭ kăn thâo, tơlơi đaŏ kăn thâo. Bruă ngă kăn thâo, hmư̆ lĕ angin đuaĭ pơngŏ, đuaĭ pơngŏ mă đuaĭ pơyŭ, đuaĭ pơyŭ. Ñu ƀu thâo pô kơ ñu hlơi ñu jing. Anai ƀôn sang khăp ƀing sem lăng Jrai New Free, mơtă mơtăn thưr kơ rĭm čô phung djuai mơnuih. Anai ƀiă.